Y regala de tus padres. Me llamo Zenithon. Kui avad tundmatu manuse, võid paigaldada oma seadmesse pahavara. Pahavara võib su failid kätte saamatuks muuta, sinu andmeid varastada või rünnata sinu arvuti kaudu teisi arvuteid ja asutusi. Kui lased pahavara tööarvutisse, on ohus kogu tööandja infosüsteem ja seadmed. Enne kui faili avad, veendu, et tead, millega tegu. Ära ava ootamatute või tundmatute kirjade manuses olevaid faile. Mobiiltelefonis kasuta CERT.ee tasuta õngitsuste ja pahavara eest kaitsvat mobiilirakendust. Ole IT-vaatlik. Ära kliki tundmatutele linkidele ega ava kahtlaseid manuseid. Ära ühenda arvutiga tundmatuid mälupulki. Ära lase end tagant kiirustada. Kasuta tarkvara uusimat versiooni ning paigalda turvauuendused. Laadi tarkvara arvutisse ainult tootja ametlikult kodulehelt. Tee endale olulistest failidest varukoopiad. Vaata lähemalt www.itvaatlik.ee.